Langsung padek, nak. Ayo. Itu pun padek, padek. Oke. Sikit namo. Oh, bukan sekedar apo sih, Mang. Itu pamandai. Iyo. Kan sudah salai ko? Iyo, iyo, iyo. Sudah salai ko. Iyo lah, sudah padek, dak lo namonyo tang apo tu. Enggak, enggak nyaman mah. Itu apanya yang ka? Kalau ko karok namonyo. Itu ciek-ciek lah masuak dalam tu. Ciek lubang ko, ciek lah pandang. Ado iko. Baa masuak sikit tu. Bodoh lah, ka masuaknyo. Istilahnyo, kalau, berarti basambung-sambuang, basambung-sambuang se lah ya. Iyo, tinggal nyambung, kalau labiah ko sambuang ajo. Honda tu lamo, masih. Iyo. Nah, tinggal mambuek ajo lah ya, dulu urang karajo. Bisa nah waktu babina hari dia rancak banyak. Bisa sampai iko. Mana 3.000? 3.000.